名前を伺っても大丈夫ですか？ My name is Tamai. Tamai. Sis Tamai, Miss Tamai. Hi. I'm riding a jinrikisha in Asakusa, Japan. よろしくお願いします。じゃあ正面の方に、はい、この中に入ってください。入りますか？はい、はい、1、2、3で教えてください。ありがとうございます。これカバンは横に置いてください。なければこの足の下に置いてください。わかりました。これお尻にカイロも敷いてあります。今日ちょうど明日多分曇りですよね。あ、そうなんですか。なんか見てて明日曇りだ。今日が浅草だなと思って。明日曇りだから今日いらっしゃった。まあそうです。それも一つ。ありがとうございます。まあちょっと恥ずかしくてあれですけども、もうなかなか一人だとちょっと緊張するんで、すいませんね。割とお一人様も多めです。そうですか。はい。So this is to protect from what of here, like.風からあれですか？あ、そうです。もう完全防備で、うん、完全防備暖かくしていきます。はい。The temperature in Japan right now is around 6-7 degrees. Today is 2022 January 22nd, and I'm riding jinrikisha in Asakusa, Japan.So this is what like a jinrikisha is, and you can see the. はい、お願いします。人力車ゆっくり持ち上げます。はい、12の3。じゃあ出発します。お願いします。左側の黄色の大きいビールが、はいはいはい、アサヒビールの方針になってます。はい、アサヒビールですね。あのシンボルもビールのあれですか？オブジェはですね、炎です。はい、炎。そうです。社員さんの、情熱を。はい。This is actually this Asahi building. Asahi beer is popular Japanese beer company in Japan. This is a headquarter building of Asahi.はい、はい、ビールジョッキの形。はい、そうですね。はい、そう、あの今あの何年ぐらいですか、この人力車してて。はい、半年ぐらいですか。 She said she is doing this 人力車 for the last 6 months only. So 練習をたくさんするんですか。そのこれ実際に道路で走るじゃないですか。結構あのお客さんも人によって結構あの体重がですね、 2人とか座れると大変だと思うんですけど、どういうふうにあるんですか？週に半分ぐらいシフトに入って、はい、2ヶ月研修やりました。あ、2ヶ月研修、はい、OK. She had 2 months training、like putting this, the customers in the rickshaw
before coming to the road. そうなんですね。教官の方が教官座って、あ、そうですか。あ、後ろからビシバシ言われた。あ、そうですか。これはそうなんですね。こういうふうに、走るとか止まるとか、その信号を見るだったり、いろいろそういうトレーニングですね。はい。で、結構力いるじゃないですか。そうですね。それこそが一番大変だと思うんですけど。はい、これ研修の時は、はい、家に帰ってから自分で走ったりとか。大体女性だと思う皆さん。ああ、そうですね。そうでないとなかなか体力つける、まあスポーツでも、あとは ジムとかフィットネスとかもある程度やるんですかね。私はもうデビューしてからは、はい、これ行くこと自体が、はい、ああ、そうです。結構これでトレーニングになりましたね。一応、はい、絶景スポットがありがとうございます。で、皆さん、皆さん写真撮らせていただいて、はいはい、写真どうされるんですか？撮ってもらっても大丈夫です。あ、じゃあお撮りします。これに乗った写真ってことですね。はい、乗ったまま。なるほどね。 Thank you。 はい、 So this is the spot、where you can see the square tree。So, I think, she will take a photograph. はい。お疲れします。はい。はい。もし寒くなったらもう閉めますよ。はい。あ、わかりました。はい。スカイツリー行かれてます？登ってます？スカイツリーは中学校の時、修学旅行です。修学旅行。ありがとうございます。人力車で下までは何回も行ってるんですけど。ああ、はい。もうすぐ下までって結構1時間コースとかなんですかね。いや、全然ですね。これと今のと同じ。同じでも、あ、そこまで行けるっていうあれですか。はい。ああ。どこのご出身ですか？出身は北海道の。北海道。北海道の下の方です。主要都市。主要都、あ、帯広です。帯広、あ、ご存知ですか？あ、行ったことないですけど。ないですよね。で、大学でこっちに来ました。あ、そうですか。So she's from Hokkaido in Obihiro City. So Tokachi is the nearest, the main town in Tokachi is Obihiro City. And so she's like, she's checking the traffic. She follows traffic rules.Moment. Thank you so much. Enjoying Asakusa, Japan. So, guys, please visit Japan after the pandemic, COVID pandemic, and enjoy in Tokyo and across Japan. So, Japan is a beautiful country.And the people are very polite and very hardworking. Food is very nice. So you can get in any food, whether continental, depends on city, but in major city you can have a continental food also. And otherwise Japanese food itself is very tasty. You can get Indian restaurants in many places, Indian or South Asian or like that. And you do have,many fast food restaurants also around in Japan, in Tokyo or any major city in Japan. So
そう、何かお話ししてください。何か話して、あ、じゃあちょっとガイドを、はい、いいですか。あの、あちらの黄土色の建物が、はい、神谷バーって言いまして、日本初のバーになってます。あ、That is a, Japan's first the bar opened, I think, since and maybe the popular bar, yeah. 住所が浅草1丁目1番地1号。Oh, the address is Asakusa 1 and 1. So the first, the address, this is the main address in Asakusa, and this is the bar. There are some people from that side.And now she's taking maybe fast off. I think that other side. From where? Okay. Well, she's taking me to the other side. なんで一丁目一番地一なのか。はいはい。戦争の時にこの建物ぐらいしか残らなかったんですよ。はいはいはい。他の建物ほとんど崩れちゃって。はいはい。すごい歴史があるんですね。So that building, in the Second World War, this building was, Asakusa was mainly destroyed, and this building, only this building, was left. So, and from with this, they got the power, and they started rebuilding Japan. And so this is the, that is why also they, it is like a popular. So, and started from there, and I had a round of that sky tree, and she will take another round to the historic circle, and.ありがとうございます。ありがとうございます。Thank you. Thank you. Thank you. So, yeah, thank you. いってらっしゃい。Enjoy. So,大学はどこですか。大学東京です。東京ですか。はい。慶応。慶応、すごい立派な大学じゃないですか。慶応大学って。もう今4年生です。4年生。もうちょっとで卒業。もうちょっとで卒業。頑張ってください。ありがとうございます。卒業できないかもしれないです。大学の試験とかですか。出れないとか。そうですね。ちょっと怠惰で。はいはいはい。抜けばっかりで。ああ。もうすでに一回留年してるんですか。まあ大学はね、まああと最後ですから、4年まで行ってたらね、もうあと最後もう一つ頑張れば、あ、そう。もう少しで卒業だって思うと寝ちゃうんですよ、ね。はい。まあ諦めるとか、やっぱりやりたくなくなる。あ、あと2単位だって思うと。あ、そうですね。はい。サンリオね、店舗可愛いですね。このキティちゃんなんですけど、はい、夜になるとこの目が閉じる。閉じるんですか。That I will be like closed in the night, she says. 寝るんですね。いいですね。何を専攻してるんですか、大学で。小学。はい。小学ちょっと私は未だによくわかんないです。はい。どういう分野っていうか、はい、何をしょ、まあ将来何を目指そうっていうあれですかね。あ、
テレビ局に入りたくて。ああ、そうなんですね。学部は結構どこでもいいなって。まあ全ジャンルっていうぐらいね、何でも必要ですよね、テレビで。まああとはまあコミュニケーションですかね。そうなんですよ。もうあのお話が好きな人とか、いろんなねことに興味持つ人とかは結構入りやすいとかですね。コミュニケーション、ね、そうですね。勉強したらいいと思いますけどね。英語ですか。英語も、まああとはね、今外国語何でもいいと思いますよ。興味、自分に興味あるも言葉。日本に住んでらっしゃるんですか。日本、そうですね、10年ちょいですね。なんかもう訛りとか全くないですね。あ、いえいえ。The heart of Japan. So.Enjoying Asakusa. はい。あ、すごい。100% 見えるんですね。フル。あ、はい、ありがとうございました。下ろします。あ、ありがとうございました。楽しかったです。ありがとうございます。ちょっとお礼状に。はい、はい、ありがとうございました。楽しかったです。あっという間でしたよね。あっという間ですね、本当に。ちょうどあの日没前ぐらいですね。はい。とかそろそろ日没。綺麗ですし。You are beautiful. You are beautiful. ありがとうございます。1日何回乗せてるんですか。1日5組ぐらい。乗客に5組ぐらい。今日は本当に人少なかったじゃないですか。少なかったですか。なので初めての。あ、僕初めてですか。そうなんです。ありがとうございます。まあ季節にもよるんですかね、その、はい、まあ今はまたコロナのあれでなかなか外出たくないと思う人も増えてると思いますし、はい、ねえ、はい、行ってきました。ああ、オミクロンが急に、はい、なんか1万人ぐらいじゃないですか、そろそろ明日ぐらい東京で。いや、そうですね。ね、大阪とかも近い。こちらが記念品のステッカーになります。ありがとうございます。ありがとうございます。サンキュー。これ春夏秋冬って4種類バージョンありまして、はい、今回冬バージョンなんですけど、はい、あ、そうですか。全部集めていただくと、このエビスケくんの、いや、もうどうしたらまた来なきゃいけなくなりますね。わかりました。あの雷ピース、背中に雷って書いてある、はい、どちらかプレゼントさせて。So this card they have for summer and spring and winter and the fall season, four season. So this is a winter season card. またよろしくお願いします。またお願いします。ありがとうございます。はい、現金。あ、現金で、はい。お客様5000円になります。はい、
ありがとうございました。